Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей Президенчӗн полпречӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче шар курнӑ ҫынсемпе тӗл пулнӑ. Шупашкарти Игнатьев урамне лартса хӑварнӑ хӑш-пӗр автомобиль хуҫи хурҫӑ учӗсӗр юлнӑ. Республикӑра наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ преступниксен виҫӗ пысӑк ушкӑнне арестленӗ. Паян Михаил Игнатьев кӑҫал пирвайхи хут Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экономика канашӗн ларӑвне ирттерчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи республика 2012 ҫулта утса тухнӑ аталану ҫул-йӗрне тишкерсе социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑри лару-тӑру ырӑ еннелле улшӑннине палӑртрӗ. Производство калӑпӑшӗ 7% ытла ӳснӗ. Ку енӗпе эпир Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи лайӑх виҫӗ регион йышне кӗнӗ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илессине 4% ытла, тавар ҫаврӑнӑшне 9% яхӑн ӳстернӗ. Ҫапах тата лайӑхрах пурӑнмалли майсем те пур. Республика ӗҫ тухӑҫлӑхӗпе кая юлса пырать. Ку вара вӑл ӗҫ укҫипе тӳремӗнех ҫыхӑннӑ. Чӑваш ҫӗршывӗнче нефть ҫук, ҫавӑнпа та пирӗн ҫынсене инвестици хывмалла. Вӗсене ӑс-тӑн енчен аталанма условисем туса памалла, терӗ Михаил Игнатьев. Канашлура республикӑри промышленноҫ предприятийӗсенчи ӑс-тӑн харпӑрлӑхне упрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем уйрӑмах Раҫҫей Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ хыҫҫӑн ҫивӗчленчӗҫ. Асӑннӑ темӑна тунӑ докладсемпе республикӑри хӑш-пӗр предприяти пуҫлӑхӗсем, общественноҫ представителӗсем тухса калаҫрӗҫ. Эконом-класлӑ ҫурт-йӗр тӑвасси, бюджет тытӑмӗн ӗҫченӗсен шалӑвне ӳстересси, професси вӗрентӗвне аталантарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич хутшӑннипе йӗркеленӗ канашлура пӑхса тухрӗҫ. Вӑл правительство ҫуртӗнче иртрӗ. Раҫҫей Президенчӗн полпречӗ чи малтанах Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче шар курнӑ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Елена Михайлова, Татьяна Кузина тата Геннадий Арсентьев инкеке лекнӗ ҫынсем халӗ мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа пачӗҫ. Шар курнисене Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарти стоматологи поликлиники, республикӑри тата районти хӗрарӑмсен канашӗсем пысӑк пулӑшу панӑ. Вырӑнти влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем халӑха ҫывӑрмалли вырӑнсемпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ. Патшалӑх синкерте вилнӗ икӗ ҫыннӑн ҫемйисене пӗрер миллион тенкӗ укҫа панӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫуртра пурӑнакан тата 44 ҫынна алшар пин тенкӗ куҫарса памалла. Елена Михайлова вара пурлӑхне страхланӑран «Поддержка» компанирен 250 пин тенкӗ илнӗ. Ҫӗрпӳ райповӗн лавккинче тӑрӑшаканскере ӗҫрен те пулӑшу панӑ, 50 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Туҫи ҫыннисен ҫурт-йӗр ыйтӑвне халӗ туллин татса панӑ. Тӑватӑ ҫемье ҫӗнӗ хваттерсене куҫнӑ, тепӗр тӑваттӑшӗ ҫитес кунсенче тӗпленмелле. Ыттисем тӑванӗсем патӗнче пурӑнас пирки пӗлтернӗ. Тӗлпулӑва килнисем пуринпе те кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Анчах инкекшӗн айӑплисен йышне Туҫи ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне кӗртнӗшӗн хумханнине каларӗҫ. Куншӑн пуҫлӑха ӗҫрен кӑлармалла мар терӗҫ вӗсем. Михаил Бабич ертӳҫӗ тӗлӗшпе тӗпчев пынине, айӑплисене тупса палӑртсан тивӗҫлӗ йышӑну тӑвассине пӗлтерчӗ. Михаил Викторович Правительство ҫуртӗнчех республикӑра вӑтам професси пӗлӗвӗ парасси еплерех аталаннине тата ҫурт-йӗр строительствипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе те канашлу ирттерчӗ. Хаклӑ мар ҫуртсем тӑвасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Хваттерсен хакне чакарас тесен строительство организацийӗсене ҫуртсем тума хатӗр лаптӑксемпе тивӗҫтермелле, вӗсем патне мӗнпур коммуникаци илсе ҫитермелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре черетре тӑракансен 50 проценчӗ хваттер туянма мехел ҫитермелле. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем бюджет тытӑмӗн ӗҫченӗсен шалӑвӗ мӗншӗн регионсенче тӗрлӗрен пулнипе интересленчӗҫ. Михаил Бабич ку ыйтупа ӗҫленине, ӗҫ укҫи пур ҫӗрте те пӗр пек пулмаллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑра пурӑнакан халӑхӑн шалӑвне ӳстерме майсем ҫителӗклӗ пулнине каларӗ. Регионти макроэкономика кӑтартӑвӗсем лайӑхлансах пыраҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫ укҫине тапхӑрпа пысӑклатас пирки пӗлтерчӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Паянхи шкул спортзалӗсӗр мӗнле пултӑр-ха? Шел те, пулкалать ҫав. Канаш районӗнчи Шуркассинчи вӑтам пӗлӳ паракан шкул, 30 ҫул ытла спортзал мӗнне пӗлменскер, тинтерех тахҫанхи ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Шуркассинчи шкул ҫуртне иртнӗ ӗмӗрӗн 60 ҫулӗсен пуҫламӑшӗнче купаласа лартнӑ пулнӑ. Унчченхи проектсем тӑрӑх вара вӗсенче спорт залӗсем тума пӑхса хӑварман иккен. Мӗн тӑвас тетӗн ун чухне ялсенчи социаллӑ инфраструктура ҫине алӑ сулни те пулкаланӑ. Вунӑ ҫул каялла пӑр тапраннӑ. Канаш районӗн ертӳҫисем Шуркасси шкулӗнче спортзал ҫӗклеме йышӑннӑ. Анчах никӗсне хывса стенисене хӑпартмашкӑн кӑна бюджет укҫи ҫитнӗ. 2006 ҫулта Шуркассисем тӑррине витме хал ҫитернӗ те стройка каллех тӑп чарӑнса тӑнӑ. Иртнӗ ҫул, 2012 ҫулта эпир ку вопрос пирки татах ӗҫле пуҫларӑмӑр. Хӑйӗн ӗҫлӗ визичӗпе кунта килсе кайрӗ пирӗн правительство пуҫлӑхӗ Иван Борис Моторин. Килсе пӑхрӗ, кӗрсе пӑхрӑмӑр эпир кунта анализ турӑмӑр. Унӑн та ҫавӑн пек пӑхнӑ хыҫҫӑн хӑйӗн шухӑшӗсем ҫуралчӗҫ. Ку объекта туса пӗтерсен ҫӑмӑлрах, чем ӑна кун пек лартас мар тесе. Республика пире 8 миллион укҫа уйӑрса пачӗ. Ҫак укҫа пире ҫитрӗ ӑна туса пӗтерме, хута яма. Ҫапла майпа халӑх ҫине тӑнипе, пуҫлӑхсем тӑрӑшнипе паян кунта районӗпе ҫук чаплӑ спорт залӗ хута кайрӗ. Волейбол вылякан ачасене курсан чӑннипех чун савӑнать. Хӑйсем те савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Ҫак спорта туса панӑ хыҫҫӑн эпир волейболла та, баскетболла та, волейболла та лайӑх выляппӑр ҫак уроксем хыҫҫӑн юлса. Каран, каҫхинерех килсе выляппӑр. Таврари ялсенче ҫакӑн пек чаплӑ спорт керменӗ ҫукран унӑн пӗлтерӗшӗ татах хаклӑ. Спортзал хутаканнипе пӗрлех тӳрех ҫур миллион тенкӗлӗх спорт инвентарӗ те туянмашкӑн май килнӗ. Шкул ачисем кӑна мар, ҫамрӑксем те килеҫҫӗ. Каҫхине пуҫтарӑнатпӑр. Тепӗр чухне улшар команда та пулса кайӑпӑр, волейбол команди. Ҫавӑн пек пурте хавас. Ку енче пирӗн ачасемпе те спорта юратакан ачасем. Ҫӑмӑл атлетикӑпа пирӗн нумай чемпионсем тата Ӳсӗмсем пур апла? Ӳсӗмсем пур, аха, республика шайӗнче, район шайӗнче ҫӗнтерӳҫӗсем, призерсем пур. Шуркассисемшӗн уйрӑмах ҫамрӑксемшӗн спортзал хута кайни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑна тен хӑшӗ-пӗри яла Ҫӗнӗ ҫул хывни пекех йышӑннӑ. Апла пулсан ытларах пулинччӗ хӗпӗртеттерекен хыпарсем пирӗн чӑваш ялӗсенчен. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Наркомани чирӗ обществӑра сарӑлсах пырать. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне хирӗҫ тӑрас тӗллевпе ҫӗршывра ҫирӗп мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ӗмӗрлӗх хупса лартасси таранах. Анчах наркӑмӑш саракансене ку та хӑратмасть. Хальхинче йӗрке хуралӗнче тӑракансем Улатӑрта пурӑнакан пӗр хӗрарӑма тытса чарнӑ. Ҫак 35-ри хӗрарӑм ырӑ мар ӗҫпе аппаланнине вырӑнти йӗрке хуралҫисемпе Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управлени ӗҫченӗсем иртнӗ кӗркуннех асӑрханӑ. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тӗрӗслев йӗркеленӗ. Ҫавна май ӑна кӑҫал январь уйӑхӗнчех тытса чарма май килнӗ. Унӑн килӗнче 14 грамм героин тупса палӑртнӑ. Хӗрарӑм хӑй айӑпне тӳрех йышӑннӑ. Наркотик хутӑшне сутма мар хӑйне валли туяннине, хӑрушӑ чирпе 15 ҫул ӗнтӗ чирленине пӗлтернӗ. Сиенлӗ хутӑша Самар облаҫӗнчен кӳрсе килтӗм тенӗ. Халӗ Улатӑрта пурӑнакан хӗрарӑм тӗлӗшпе тӗпчев пырать. Ӑна хирӗҫ ултӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Сӑмах май, ӑна сахалтан та сакӑр ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр пирӗн республикӑра наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ преступниксен виҫӗ пысӑк ушкӑнне арестленӗ. Ушкӑнпа тунӑ преступленисем 88-тан 155 таран ӳснӗ. Ҫапла лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ӑна паян Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управленийӗн коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Наркоманипе пыракан кӗрешӗве иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе управлени пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков питӗ тӗплӗн сӑнласа пачӗ. Лару-тӑру вӑрҫӑри пекех. Апла пулсан ун пек чухне тӑшмана хӗрхенни вырӑнсӑр, ӑна тӗп тумалла. 54 килограмм наркотик туртса илнӗ. 481 ҫынна саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарнӑ. Хӑшне-пӗрне хупсах лартма тивнӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ йышши наркотик тухса пынӑран пӗлтӗр кӑна 19 наркополицейскисен те вӑр-вартарах ӗҫлеме тивет. Дезоморфин йышши наркотикпа усӑ куракансен йышӗ ӳсни пӑшӑрхантарать паллах. Пӗлтӗр кӑна вӗсен 71 притонне тупса аркатнӑ. Управлени следователӗсем пуҫарнӑ вун-вун уголовлӑ ӗҫе суда илсе ҫитернӗ. Чӑваш наркополицейскисен ӗҫ кӑтартӑвӗсем те аптӑрамаҫҫӗ. Атӑлҫи федераци округӗнче вӗсем виҫҫӗмӗшсем, Раҫҫейре 16-мӗш вырӑнта. Ун ӳсӗмсемшӗн Евгений Барсукова паян Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗн Михаил Бабичӑн тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов наркотиксемпе тата унпа айкашакансемпе кӗрешекенсен ӗҫне калама ҫук пысӑка хурса хакларӗ. Тен, нумайӑшӗ эсир тӑвакан ӗҫ ҫинчен пӗлмест те пуль, терӗ вӑл. Тӗрӗссипе вара пӗлмелле те мар тен. Эсир лайӑх ӗҫлени пирӗн пурнӑҫ тӑнӑҫлӑхӗнче курӑнмалла, ӑна упрамашкӑн вара пӗтӗм вӑй-хала паратӑр, терӗ Александр Степанович. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе наркотиксемпе кӗрешес ӗҫӗн фронтӗнче малта пыракансене паянхи коллеги ларӑвӗнче чаплӑн чысларӗҫ. Ҫӗнӗ должноҫсемпе званисем парса, хисеп хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Наркополици ӗҫченӗсен канашлӑвӗнче хускатнӑ ҫивӗч ыйтусемпе калаҫмашкӑн паян эпир Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управлени ҫумӗнчи общество канашӗн ертӳҫине Генрих Васильева тӗплӗ калаҫӑва чӗнтӗмӗр. Передача эфира ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн тухать. Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Игнатьев урамне лартса хӑварнӑ хӑш-пӗр автомобиль хуҫи хурҫӑ учӗсӗр юлнӑ. Ку вӑл хула влаҫӗсемпе тӗрӗслекен органсем черетлӗ рейда тухсан пулнӑ. Хула администрацийӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ, Дорекс тата патшалӑх ҫул-йӗр инспекторӗсем пӗрлехи рейда тухса машинӑсене тӗлсӗр-палсӑр ҫул ҫине пӑрахса хӑваракансене самаях шуйхатнӑ. Ҫавӑн йышши шоферсене пула ҫулсене юртан та йӗркеллӗ тасатма май ҫук, пӑрланса лараҫҫӗ тата юра пула ахаль те хӗснӗ урамсемпе машинӑсем те иртсе каяймаҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи Игнатьев урамӗнчи хуҫасӑр машинӑсем куҫ тӗлне пулнӑ. Пӗри Ниссан, тепри Газель йышши. Йӗркене пӑснӑшӑн вӗсене тиесех тухса кайма лекнӗ. Йӗри-таврари хывнӑ кӗртсем тӑрӑх ку машинӑсене юр ҫӑвичченех килсе лартни паллӑ. Унсӑр пуҫне вӗсен хуҫисем ҫул-йӗр правилисене пӑссах транспорт чарӑнма юраман вырӑнта лашисене пӑрахса хӑварнӑ. Йӗркесӗрлӗхе патшалӑх ҫул-йӗр инспекторӗсем ҫӗнӗ йышши паркон прибор пулӑшнипе ӳкерсе илнӗ тата ӑна ятарлӑ базӑна кӗртсе хӑварнӑ. Хулари йӗркене пӑсакансене тупса палӑртас тӗллевпе малашне те ҫакнашкал рейдсем ирттересшӗн. Игорь Поручиков, Алексей Петров, Республика. Чӑваш наци конгресӗ Чӑваш хӗрарӑмне мухтар проект йӗркелет. Ҫапла майпа республикӑри чи маттур та хастар хӗрарӑмсемпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Уяв ярӑмне Марина Карягина уҫрӗ. Филармоние килнӗ ҫынсем Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Марина Карягинӑн тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗпе паллашнӑ ӗнтӗ. Пӗрисем хӑйне евӗрлӗ сӑввисене вуланӑ, теприсем вӑл ӳкернӗ фильмсене курнӑ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче Марина Карягина ҫырнӑ «Кӗмӗл тумлӑ ҫар» трагедине тӗлӗнсе пӑхса лараҫҫӗ. Теприсем вара вӑтам пӗлӳ паракан шкулсенче ун поэзийӗн хӑйне евӗрлӗхне тишкереҫҫӗ. Ун шухӑшӗсем питӗ анлӑ. Ҫыравҫӑ хӑйӗн хайлавӗсене ачасем валли те, аслисем валли те ҫырать. Марина Карягина тесессӗн пирӗн ума хӳхӗм, хитре хӗрарӑм, ҫав тери маттур пултаруллӑ тухса тӑрать. Марина Карягина чӑваш литературинче хӑйӗн вырӑнне тупрӗ ӗнтӗ. Вуннӑмӗшпе 11-мӗш классенче чӑваш литературин историне вӗрентнӗ чухне Марина Карягина пултарулӑхӗ ҫинче те чарӑнса тӑраҫҫӗ. Марина Карягина апла пулсассӑн чӑваш литератури историйӗнче чи пӗрремӗш вӑл сӑвӑсемпе, хӑйне евӗрлӗ сӑвӑсемпе, танка, хокку, рубаи мелӗсемпе ҫырнӑ, жанрпеле ҫырнӑ сӑвӑсемпе, полиндромсемпе асра юлчӗ. Унӑн полиндром мелӗпе ҫырнӑ сӑввисене ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Учительсем ӑна класс тата шкул тулашӗнчи ӗҫсенче усӑ кураҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва ахальтен йӗркелемен. Чӑваш наци конгресӗ ҫапла майпа Чӑваш хӗрарӑмне мухтар проект йӗркелесе ячӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ чӑваш хӗрарӑмӗн вӑйне, пултарулӑхне кӑтартасси, унӑн чапне ҫӗклесси. Чӑваш хӗрарӑмӗсен пӗрлешӗвӗ уҫӑлнӑ ятпа эпӗ сире чун-чӗререн саламлатӑп. Шутлатпӑр эпир питӗ лайӑх проект тесе. Пуласлӑхӗ питӗ пысӑк пулмалла ҫак проектӑн. Мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗсем вӗсем пирӗн питӗ сӑпайлӑ, питӗ пултаруллӑ. Эпир вӗсене чӑнах та халалласа ҫавӑн пек проект тунӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Президиум ҫавӑн пек йышӑннӑ. Халӗ вара хисеп хучӗпе чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн президиумӗ йышӑннипе Марина Федоровна Карягинӑна чӑваш халӑхӗн хисеп хучӗпе чысланӑ. Тавтапуҫ сире. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Марина Карягина ачаранпах чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркинех пӑхӑнса ӳснӗ. Халӗ пирӗн несӗлсене хӑйӗн пултарулӑхӗ урлӑ мухтать. Ҫакӑншӑн тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ хӑнасем маттур чӑваш пикине тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.